Benvenuti a tutti ragazzi in questo nuovo episodio di Zacker Games Come vedete oggi sto presentando di nuovo EpiWheels anche perchè è molto bello Si, non so cosa sto dicendo Bene, come ho detto prima benvenuti in un nuovo episodio E cominciamo questa giornata di episodi Bene, lasciamo stare Allora, vediamo Mi hanno detto invece di fare questi livelli così Sort by New West New West New West Bene Invece di fare questi Nuovi Devo fare questi Rating Che sono quelli più votati e quindi sono quelli più belli Bene Scusate Allora, cominciamo con un Epic Ball Show Che cazzo è? Ok, bene, guardate com'è Vinco subito Che culo Ok, ok Ehi, oh La vittoria, no, non c'è la vittoria Ah, ecco, che deficiente giusto Mi avevo dimenticato Dunque, guarda che culo Sì Ok, allora, vediamo Vediamo Sword Throw Qui Ok, facciamo tutti quanti Ah, tutti quanti Sword Throw Allora, vediamo Prima lui Cazzo, mi sento un Power Ranger Che cazzo Ok Mio Dio Che kill, amici Vai No, no, no Basta Ok, adesso con questo Vai No Non per quando Vai No Che cavo E adesso Vai E che cacchio Angella vittoria Ah, aspettate Forse riesco a prendere L'ultima spada Per fare Questo Questo Ma se invece prendo qui E dai Prendila Basta Ho vinto Ho vinto Perché li ho uccisi tutti E quindi ho vinto Ho vinto Come abbiamo questo Longest Fight Fall Ok Ok Ok, ok Ci sono, ci sono Ci sono No Perché No No Ok Ci devo riuscire Ci devo riuscire No Sì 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 Ok Ho vinto Basta Basta Non lo rifaccio Perché perdo Allora Super No Vediamo questo altro Ball Show Ma questa è una figata Ok Guardate come si vince Subito Polo Ball Cos'è? Free Ball Oh mio Dio Vai No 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 Allora Survive Battle Hard Vediamo Io faccio Levelli Oh mio Dio Piove in estate Oddio Bene Epic Wrestle Fight Questo mi attira Tantissimo Ok Vai Che cazzo è Che cazzo è E vince con una sola ascia Amici E vince con una sola ascia Con una Una Non due Una ascia Chiamate Chiamate Il numero verde Che vedrete qui sotto No scherzano Ok Ho fatto livello a casa Non so neanche cosa ho fatto Adventure Time No basta Fa schifo L'ho già provato Allora Twisted Sword Quest'episodio si basta Soltanto sui No l'ho già fatto prima L'ho già fatto prima Che cazzo Allora Epic Ball Swing Cos'è Ah E' tipo Che cazzo Aspettate No Si l'ha bloccato E' tipo un Rob Swing Sto sento che devo attaccarmi A una palla E non prendendete Ok La seconda è andata Vai Mamma mia Mamma mia Ci sono Ci sono Si E vince amici Un'altra Partita Allora The Glass Brick Level 2 Oh mio D Madonna Madonna Cazzo di paura Ok Bravissimo Ok Bene Che cazzo Si La bistecca Voglio la bistecca Ah si Mangia Mangia Oh no Il mio figlio Veloce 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 Cazzo Mio Dio che capriola E sono vivo Sono vivo Ce l'ho fatta Non so come cazzo Ce l'ho fatta Bello Si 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 E E vincei Questo Altro Livello Pros World Show Ok Con questo piccolino Quante cazzo di spade Ho preso Vai Tipo se lancio così Non così Ma Così Ma va Cazzo No No Si No No Alla ricerca del bambino No Ma cazzo è messo il bambino Ok Sto lanciando spade a casa Si Oh Ho vinto Madonna Dove ce l'ho tirata E dai Ho vinto comunque Ho vinto Can you make it? Non so cosa vuol dire Però mi suscita molto Mi ispira Oh cazzo Bene Ci vuole molta Delicatezza Molta delicatezza Cazzo Ok Vai Vai Si No Con la testa Ci deve andare Bastardo Eh Timmy Si Non ci credo Non ci credo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Si Ok Bene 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 Facciamo questo Ropswing No Con lui Sbagliato Vabbè Levate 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 Ok sto facendo tutto quanto a culo Aspetta tre secondi Uno Due Tre Ah Cazzo attaccate No Bene Questa volta lo devo fare bene Però devo prendere a Obama Io lo chiamo Obama Perché sei molto figo Vai Obama Fagli vedere Che sei il più grande Ropswingino del mondo Cazzo sto dicendo Uno Due Tre Vai Oh cazzo No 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 Bene Lasciamo stare Lasciamo stare Allora Vediamo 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 Ropswing 9000 Epic Rops Kill them all Ok Questo mi piace Oh mia dio Cazzo Madonna Ok Vai Due Tre Quattro No aspetta Quattro e Luke O anche Timmy Cinque Cazzo Cazzo Madonna Che testate Che ha tirato Vai Sei E sei Sette Otto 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 No Baciatevi Nove Non va niente Non ho preso neanche la mamma Voi Voi Muori Babbo Natale Di merda Tu non esisti Tu non esisti Basta 10 11 12 12 13 14 14 E vince Una grande invernata E vince Amici Mamma mia Che freestyler Che è il padre di Timmy Chiamato anche in alcuni livelli Justin B.Bast Ok Ok Bene Per questo episodio È tutto Come vedete C'è il nostro nonno Ciacchi che ci saluta Guardate quanto sei figo Sei proprio un figo Ok Bene Noi ci vediamo nel prossimo episodio Se il video vi è piaciuto Mettete un mi piace Iscrivetevi E commentate E alla prossima Noi ci vediamo